pen rumpum adak Jadipur puadim lo anil helo akang bra lo lasila nili rong adak abang ta thang ta ning join no dak yo na bang so pis ali nang katiar abang ta la ke phong akari ke bang sia karya khong te long long se bondet po la posona kam iklem abang ke nili ning dok di klem ji prote klem pa me nang ji la pen arnisiwet aphan kali la pen chiklu yon joni vet aphan kali sarkar pustaka ke amat ke nang pe me werne nasi ke klem una hut klem pan pa mi thek poson te choro parlo non ke la bang so teng po bang ke nang li to aphan ke rojia dim ke avedet put hailo ka sor sa bang si do thurong po poson si nilihin pen ma thapon kontraktor men sini mah chini ne contractor amena bang nili ke kijo yamuni ke ja po chini ne asal tuar naik lem jo ding ulama la ajir ding hoi lo an cheklo joni on thom pen lo hapu rum phom pen wang bom lo non dak anang le lo la pu so teng bo ta rum phom lom ke klem dam bo ta suli le ta hai ji la si ke klem ma bang phia bang phu contract tum pu ta me anam cho cho da bang ke chok che det ji pai rumpung Jaidipur lapen cek artu la suara da tumni tumpini pia potsi perangke atuma phan ke hang ma palam ke la son la ni tuma phan sarkar atumpen long pai up to majar 10 kilometers aphan towar ni pila woi phit same la bangso towar ka selam lo ning kang samse yoksi pini tum perangke ma hang pon people lo ning kang samse polo tangte la daga towar bang ni tum equality avepin khangjang atheke atumi dekhat si atuar ke kaselam lang woi phit same non atumi de gari chelang ta tuar ban che tharlap lo lapen labang so tuar garia hard brake anta marino jong se hard brake marino nang koi dun soi la pusan mate nang dun toy la pusan se ni tum theklong lo la si jase met pet la bang so putha bang kan ni tum kroi kre long pai rum phum Jaidipur cekar tuara ta kroi kre la si la bang so tuar non jitu kaselam tang adim anta puthot che selam tu nang ji pusi contractor phanta chuning ri la lapen la bang so long kontraktor dat la putali la dak itum local MEC ake hai hat sing rong phar la pen itum local MLA ake hai rup sing teron alang li tum phan da chuning ri la je la bangso to war phan le mesen pen ke claim je phan ke alang li tum stame RD na NP do nji la pen alang li tum stame la non kontraktor subas naru phela alang li phan stame la bangso lam bang ni je vek nji la pen la bangso long engineer abang pu ko malo ne ke lang du la bangso engineer mata pini media ho pen si chuning ri la bangso tuar mesen pen ni li tum phan ke pe dam long werji la pen la bangso tuar long lasting je phan bang nang li tum ka du ke EM pendang lok MEC pendang lok MLA pendang lok la pen engineer pendang lok la ke nang li tum stame responsible lang chen donji mate nang lang do nji po bangsi ni li chuning ri la pen la bangso long isi ni li ka chuning ri pon tukang tung dolang kar biang long along political party atum doan lapen organization atum doan pastambe ni chuning ring tung people ka chuning ring kang tung palam bangala son la penang ana contractor atum long penang an political organization atum penang ana social organization atum la puson do je contractor atum long ko pine meeting hut pine nang lang la ana kartu nang ji bana nang lance picket la nang ji ba ko mane organization atum la puson itum program la son phan bala puson phan pu la puson ka demand thap na jok ilitung kar biang long penang ana to war pule punon kapre building pule punon construction long antala puson tangka kachohanga join ni penalang tum la puson ke claim pe me melong sta me jong duna he ba pudun de dat la puson penang an thekla la si kar biang long arlo hamphang ke do an la pen political organization ke do an tum sita me la puson tangka kachohang dun pen il tum to war bang pahla no dak pul la puson bang claim kle dat ji puban sipini ni tum la dak chingru ma ra tum anta chuning ri pon lo la pen ako chuning ri thule thorlo jase met pet local MEC ake hai hat sing rong pharaphan nang li prabjin pen la bangso to warabang kape me senji po phan ke claim ponji phan li tomhala a contractor phan tani pu pinaji lancho tagali la bangso a contractor la hamrena yang kang jo penan arkam alang li longlo non hala hamrena hi thi ban pen ha rongkar biya school pule punon la pen ladak lang sumi pi pen ha rong ni hang atowar pule punon la pen ni tom ladak long pai pen monjuli la so dak atowar alang li salam lo wai phis tame hala rongkar biya towar le punon la pu lang sumi pi pen rong ni hang atowar le punon alang li ningkan hini ke thom klan lo wai phis tame no anta patang thek the la pen non ke tang tang adim long pai tu monjuli la bangso atowar ke tang tang adim stame selam le da tai non thang natali non stame pur eta un la pen non
ningkan isita welang alang lika selam sita me non tame atowar bang waktu thailo lasi la puson ka pet claim long le da jia phana bangke ladak ili tum MEC pendalok MLA tum danglok celang dunaji lanjo ta kalilang la puson a kontraktor bang apon ke ili tum along theklong lo jitu alang akam ke claim ke chok chi alang akam ke claim ke mimi ke along theklong lo tang te theklong lo puwa pies tame ko pia pot si la bangso kontraktor phanle ako ili tum dak hamren area jo kam pipon thuar alang ko pia pot mate nangli tum tong tangka puisa ko pini ka chuana jo ni pentong alang phan ke la puson mimi hinenu ta paklem bom lang ma mate paklep kam hai huis tame piwaran ma pu bang sini tum ithe bang kala ta arjuing tung lo lasi ili tum mesena kontraktor pansi non ke bang ji ana bang ke ili tum kam jam stame adjust ponanji la pen tabang so tuar non jasemet pet ke long pai pen rompung tuar bang ke mesen bang ke selam ponji phan tuning ripon la lehin